na turaga kei marama. Qo Babu na vatatabe siga, mai Kailika i Gauch mama, qo sa tu qo, where's all the bus driver? Ka mada ni au lasu. Taura rawa. Oqo na Babu Vakacabesiga. Viti FM kei Vodafone. Yadra vinaka, Mike. Yadra vinaka, Babu. I vei na tamata qo, Qesa? O koya? Qesa. E? Qesa somewhere around the building. Raica, raica. Nanuma tiko qo na koro, tobali tiko wavoki na koro. Na right, right, kene. He was here a while ago. Se madala sa lako beka i muri sa gunu na wai. Michael, tell him na gauna ni cakacaka, me cakacaka, acha. Sega ni mai na koro qo, yadra mataka lailai lako, lai wavoki, lai gunu ti dua na vale. Oti ga na gunu ti, lai kana Parle dua na vale. Oti ga na kana Parle, mai kana dom, gunu dombo i mataqali style vaqo. Ai, right, right, kene. Time, yeah, na time sa lako mai Qesa, you have to tell him. We. Cakacaka, cakacaka. Sa sega ni lako mai cakacaka, wavoki na building, beka sa tiko. Check mada, beka sa tiko na massage parlour i tai. Must be, must tamata loki caqu. Ko baci tiko, baci vaqara bobo tiko koya. Early morning massage. Right, bad kini. Acha ko, but na yadra vinaka, Mike. A cava sa kamusu, ne? Yadra vinaka kece na bus drivers, taxi drivers. Vinaka vakalevu me lewe ni vanua. Vinaka vakalevu rekotaka noqu sere na noa vosota ni au sini cavuta na taxi driver era varogo tiko. Ena na lewe ni vanua varogo tiko na Viti FM. Mataka lailai qo. Va, pere va, wake yourself up and make yourself marau. Right, bad kini. Just like the weather. Look outside when you open the window, look outside. Fine, fine weather. It's gonna be fine all throughout Fiji. Right, but au veivadre vei keda na tacina kece. Na tacina vakayalo, vakayago tale ga mai keli, vabibi vei ira na gauna qo, ira na Muslim, ira sa fasting tiko. Oh, okay. Sa dua na ka na ratou fasting tiko, vakalailai next week ratou na kadi na invite me keitou lai celebrate na Eid. Oh, this is ke, qo na time keitou sa kana na same? Mai keli ko, kila nomu friend o de qori na Muhammad, Muhammad. Na kani, So this is the time, Babu, keitou sa kana na same, kei sa kana na bulumakau tale ga. Mai keli. Bapre, bapre. Maleka na nodratou veisureti. Kana meat, e? Ha? Kei sa kana tale ga na bulumakau ko. Nei, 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 kau sega ni kania na Kalou, re? Right, right, kili. Oh, sorry, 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 Babu. Bai mataqali sweet sa tiko, na semai sa tiko. Ko ka sa kana semai. Na time, kau sa nanuma sara, dua na time. Keitou sa lako vata so na staff i ke. First time qai lako na Eid, na? Keitou sa lako na bale, dua na bale qo, Irfan Khan, sa tiko na TV this time. Ko ka sa sureti keitou me lako nona bale na Sole, na? As soon as we enter, keitou sa dabe na dabe i tuba, ko Irfan Khan sa toro mai na table, coffee table, sa biu, sa toro mai so na juice, kei sa toro mai so na sweets. Keitou sa kana tiko, sa levu na sweets, na gulagula kece na ka sa toro mai, mitai sa tiko. Keitou kana tiko. Dua na gone keitou sa lako vata. Ko ko sa koco na. Sa kana kece na ka sa Irfan Khan sa biu na table, ko ko sa kana tiko. Kana kece. Ko sa vosa vei ko, "Ei, kana ba malo, malo sa sinai na ketena." Hare tu, ko ko sa vosa vei. Qo ga na ka keitou sa lako mai. Me kana me sinai na ketena. Right, vata. O vaqo sa time ko ko sa kana tiko, ko sa vosa vei au na ketena sa sinai. Kau sa qai vosa vei koya, raica. Sa bera lako mai na main course. Hai? Sa bera lako mai na main course. Qo wale ga refreshment tiko, re? Sa qai raica ko sa lako mai na curry chicken, na curry goat. Na beef curry. Ko koya sa sega ni rawa kana. Ketena sa sinai va na sweets, na? Fad ke kali, kali, ya. Ko sara ga ya. Mai keli mata ni gauna. Ia. Ni, sega ni mata ni gauna, dua na gauna au tu mai Nadi. Qai sureti dua neitou friend o Mohammed, na yacana Kayum, ko e cakacaka tu ga na Esco Motors. Ia. Ko qai sureti au me lako, qai tiko kea so na kevalagi. Ni ma ratou tale ga vaka e vulagi. Ia. Ira qai kila veisureti na gauna ni Eid. Ia. Qai soli mai na semai, kila na semai, e? Ia, semai, ia. Qai vaka na sucu vaya. Keitou kana tiko, kana tiko, qai vuki vaqo ko na kevalagi qo. Bula vinaka. Hey, bula vinaka. Welcome to Eid in Fiji. Yeah. Then, I really like this. It's nice and sweet. Can you tell me how it's made? Ko qai vakamacala, au qai vakasama. Na saqa vakacava na semai? Na saqa vakacava, au vaqo, that's noodle and milk. Dua na mataqali taro ko e taro, au sega ni rawa ni vakamacala ni au sega ni vakasa. Kila vasaga na ka qori. Ni na kena noodles mai keli, na semai, e duatani na. Right, but kini. Tautauvata na noodles sa tiko na sucu na. Au kila, au qai muri, qai tukuna vei Miss Babu ni Dua na mataqali ka au sa forget start na V, ne, na vesamili se cava. Ana? Sa tiko na, sa bolibolitaki na store. Sa bolibolitaki na store. Oh, okay. But I want to tarogi iko na kavalagi, how is it made? What's this thing? This is nice, yeah. This is nice. What's this thing inside? That's noodle. Yeah, yeah, yeah. And milk. Wara me. Acha Michael, ko sa rogoca tiko kemudou. Na sa danisi tiko mai Nausori na Sa danisi mai Nausori na bogi. Eh? Ni bogi tale nikua, sa kecekece mai koroto mai Naitasiri, Rewa, Tailevu, countdown to Siria Park. A cava sen ko e tukuna vei au ko iko, re, ken suri tiko mada vei au ko iko, gade tale ga vata kei ko iko, re. Ko iko sa rau danisi na stage. Are, Michael, I can, are, au ko iko kila, vale danisi kece Suva, Nausori, Nadi, au sa curu oti. Michael, au curu oti, au viritaki tuba, au curu tale loma. Ha? Vacava ya? Ha? Oi, na cava ko ratou sa biri ko iko tuba? Are ko iko kila so na gauna so na tamata via rough-taka na girls, ko ya, I'm at a rescue, na? Oh, okay. Qai ratou viritaki au tuba. Au curu tale loma. O cei? Na gauna au curu au tiko i loma, au sutu vinaka. Na gauna au ratou viritaki au tuba, noqu sote i ke, dola vaqo qai au curu i loma. O cei, ratou qai raica na tattoo ni RKS. Io. Ia, ko ga ya. Qai ratou raica na tattoo ni RKS, ratou qai tarogi iko. Cava na vakabalavu ni RKS qo, Babu? Rakesh Kumar Singh. I vei na tamata qo Roko, re? Sini macala i vei na vanua sa lako Roko, re? Ma, pero, sini dua na gone tamata. Michael, dua na danisi ko, cava na program ni ko na Tebara? Tebara Festival tonight, Babu, qo na bogi ni taukei. Bogi ni taukei, so ko dou lako tale nikua? BTFM, ko ratou na BTFM personalities. Qo na Roko Auchumama qori sa lako mai qori o koya. Awa me vosataki, ha. Program, program. Ko ratou sa na Ko tu mai vei? Are, sa levu tiko na wina, ko qo sa wini tiko na Super Rugby ticket, ko sa sign taka tiko sa soli. Ko cava, ko dua na ka na nomu via Crusader tiko. O sega. Iko cava, qito tiko na team ni Chief? Sega, Crusaders, o Crusaders. Qito na team ni Crusaders, iko ca kapitani ni Crusaders. Raica na gone ni cakacaka ko ni wavoki. Ko sini mai na koro. Ko sini tu na tikiti. Ha? Na tikiti le soli tiko. Iko mo tukuna vei koya, Babu. Qo sini tiko mai Togovere mai. Sini mai Togovere mai ra. Vei iko. Dakumu. Raica, varogo tiko iko. Io, io. Au sa lako mai sa sini raici iko, sa voleka ni lesu tale ko yau. Sa via tukuna vei kemudrau dua na ka. Io. Au se bera na kemudrau lako na Tebara nanoa. Io. Au raici kemudrau wavoki tiko i taoni. Valai vaci ca lako mai cake. Valai lako sobu i ra, so na tamata mai raici roya. Vale kana, vale cakacaka, vale kana, vale cakacaka, vale kana. A cava kemudrau cakava tiko? Ke sa kana. Na kana, Babu, mo kana vakavinaka. Na qai cakacaka. Rawa na cakacaka. Na qai cakacaka. Kemudrau kana cava? Keirau nanoa sa lako kana na ika na mataka lailai. Qai oti na vakasigalevu ra, kana tale about 1 o'clock or 2 o'clock, sa vosa tale vei au na Roko Auchumama. Kau ketena sa lala tale. Kau vosa vei koya, kedaru lako sobu tale, kana tale na ika. Kana na ika, mataka lailai, kana tale na ika, na ika. Kana ika. Isa, au sa kerekere vei kemudrau. Io. So na gauna kila. Kania tale, dua tale na ka, lakolako, se a oti tale na ika na supermarket, re. Na levu ni ika kemudrau da kakana kani tu. Kerekere, sometime we want to go and buy fish too. Acha, please. Acha, acha, acha. Acha, Michael, na program nikua Tebara? Tebara Festival nikua, sa levu na entertainment sa tiko Doki Doki. Right, right. Will be singing. Lemba Boy Yawa will be singing. Savu ni Delai, Savu ni Delai mai South Center. Dua sega, dua na mata, dua na meke group ko iko tukuna tiko mataka lailai. Vakadua. Ratou danisi qai tarogi au Pinky. E cava na meke group qori? Qori na VTFM Ouch Mama meke group. Ouch. Nai, dua na meke group mai dua na koro, re? Kuku, mai Kuku. Kuku Bau Tailevu. Oh. Kuku meke group. Ko na koro, re? Ratou mad. Sega i. Nai, nai, that's Kuku, Kuku. Nanuma ko na Kuku. Nai. O, nanuma, au tarogi o noqu son Pinky, "Papa, why the mad people dancing?" Qori ga me saba. Qori ga me saba ni lala na rara. Why the mad people dancing on the stage? Au sega, au na lai tarogi mai keri na Kuku dance group, na? Right, but kini. Must be one mistake. Vosa tiko vavinaka. That's the, au sega ni kila. That's the name of the village. Roko Auchumama's mother come from that village. Kuku Bau Tailevu. Kuku, not Kuku. Oh, nanuma na sa tukuna mataka lailai, kom nanuma na nomu cavuta na Kuku dance group. Vaqo Pinky, o, dua na dance group ratou lialia kece. Acha, ko e vade vosoti au na Kuku dance group. Vinaka vakalevu, no, no. Ko iko sa na sarava na Roko Auchumama tonight. Eh? Io. Ko sa na dara dua na binibo. Sulu kece na ka ko sa na dara, tautauvata dua na lewa. Ka kece. Ia, kece. We will. Iko na va P i loma. Sega, va po. Ha? Va po. Sega, ko na vaka G. Ouch! Oi, lei, e? Ia, ia. Qo na gauna me kua ni tasere na. Kua ni extension. Sega, e. Na gauna iko dara na G, so na gauna na, kila, vaqo, e? Kila? Vakamacalataka mada ga kele na gauna resoreso dou, kila na. So, Roko Atumama will be Miss Zimbabwe tonight. O, vinaka sara vale. Ia. Se bera koya au lako. Ni sa leka tiko na gauna, au dau noqu talanoa. Ia. Sa leka tiko na gauna vei au. Kila na koro, ma dua na koro mai Savusavu. Mai ratou Sona something, re? Io, io, io. Ha? Keitou dau talanoa, levu na talanoa mai kea. O, na village mai Savusavu, o ratou dau cava? Bibili. O, Bibili, Bibili. O, Bibili, o qo na Sona Ua. I forget the ua, na? You leave the ua from home. Dua na lewe mai vuli vinaka sara ga o. Gone yalewa. Gone yalewa ni Vivili mai Savusavu. Mai Savusavu. Gone vuli vinaka sara ga. Graduate. Graduate na de, cava qo na ka ni business management. Business management, right. Kila na mataqali, kila. Oti ga. Nanuma sara nona ta kei na. Nona tutu na kana bubu, isa. Sa lako qo o Mere. Sa na vuli, sa na graduate. Ia. Sa na cakacaka i Suva, sa na vawati, kila. Ia, ia. Sa na vawati vinaka, vavale vinaka. Nodratou vision. Ia, ia. Actually. Vision of the future. Tou qai kidacala. Oti nona graduation, sa basika yani tale na koro o Mere. Kidacala sara. So, cava tale e cakava i na koro, cava tale o qaiva? Cava sara ga qaiva? Oi, oi, sa vosa mai o nona ta. Mere. Mere. Tukuna o koya, ta, kua ni leqa. Au mai qaravi kemudou. Ei. Lauti au sara ga. E lauta sara noqu heart. Au! Oti ga dua na siga, kila, oti ga lako na gauna. Kei dua na siga, bogi ratou kua ni qo na vakalailai. Yadra vata ka lailai, Mere. Veikau. Oi, sa lako na iteitei, veikau. A lako na iteitei, sa vaqo nona ta. Ai, qori na noqu cakacaka o yau. Io. Cava li vaci, ko sa vuli vinaka, sa graduate, dodonu me sa job, ko job qo pa, e. Cava tale caka veikau? Qo Vivili, e? Ia, ia. Second day, third day, lako tu ga, na lako tu ga veikau. Lako tu ga veikau. Fourth day. Qai lako e raica, sa muri koya sara ga. Muri koya. Tamana sa muri koya, me raica mada cava sa kitaka tiko. Cava sa kitaka tiko. Sega ni dua na tavioka e kau mai, sega ni dua na dalo, sega ni dua na roro e kau mai, koya lako ga lesu mai. Lako lala yani, lako lala mai. Lako mai. Nona vaka 5 na kaloko lesu tale mai. Mataka lailai lako 5 na kaloko suka lesu. Suka mai. Vaka i keda lai cakacaka lesu mai. Io, io. Qo sara qai raici na ta, qai raici koya o Mere, dabe sara dua na. Cava mai keli na tree na branch. O, na taba ni kau, dabe tiko dua na taba ni kau. Dabe tiko dua na taba ni kau. Branch. Branch. Raici koya, hey! Cava iko cakava tiko, whole day iko tiko ga, dabe tiko ga i ke, iko cava, raica tiko na cava? Qori. A cava iko cakava tiko? Tukuna o koya, ta, au sa graduate, na gauna au branch manager. Noqu job sara ga qo branch manager. Branch manager. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?